Agus tha co-là-breith aig Oighreag Mhòr Ruadh à Port na Giùran a-màireach. Bidh cèic is chocolate is tòrr lemonade aca aig a' chafaidh feasgar a-màireach. An dòchas gum bi pàrtaidh super duper agaibh, Oighreag. 'S dùrach an seo bho Chirsty Anna Nic an Tàilleir à Huisinis. 'S i a' toirt ciosag mòr do Aonghas Mòr às an Tairbeart, 's i ag ràdh gu bheil i a' coimhead air adhart gu mòr ri fhaicinn an ath-oidhche aig 11 anns a' car park aig cùl a' Cho-op. Woof, woof. Woof, woof, gu dearbh. Tha thu fhèin dèidheil air coin ort. B' àbhaist dhomh a bhith. Agus a-nis, tha Catrìona às a' Ghearasdan a' cur gaol is pògan do Annabel anns a' Chaol. Tha Catrìona ag ràdh an seo às na trì seachdainean bhon choinnich iad aig dannsa bhaile nach robh i riamh a' faireachdainn cho sàsaichte agus gu bheil e doirbh a chreidsinn cho math 's a tha an sex. Agus a-nis, òran a' birthday party dhuibh.